Belarte concursul de UEA. Certe, mi povus paroli pri la historio de la Belarte concursul, sed mi tion faros tre mal longe, cia mi volas, mi preferas paroli pri la nun tempo, pri tio che ocasas nun tempo, cio ne? Tamen, jen, pri la Belarte concursul, en la comenzo en UEA oni faris clopodo porque la lingua havu cultura in aranjo en kai oni faris renconto in cum en qui rolis teatra chefe teatra jori cha oni volis doti la lingua per i tipi culturai aferoi fare la lingua cultura intersargilon cultura non interessa di noi. Dulla quina universale congresso che ho occasi in Barcellona, 1909, estis organizzata la nomata in Flora e Ludoi. Facte Flora e Ludoi estas afero che ho occasi in Catalunio, occasi sia tempo in Catalunio, e temis per tio che oni presentis poemoin, cai estis iui quasi bataloi inter la homoi, tia maniere che plei bella am poemo ricevis la premio Roso, alian pri alia temo ricevis premio cun nomo de alia floro, do diverse flore. Cai oni imitis tion en Esperanto en la comenzo, cai oni faris tion in Barcelona. Mi diru, cioè, giuste, cioè, in Catalunio existis tio cutimo, do oni copiis, tutto simple. Poste, oni vidis che tio funccias, cae che tio un povus arrangi ia maniere ancao en Esperanto, cae proponi ion similan en Esperanto, sed ne nur cum relate al poesio, sed ancao relate al aliei branchoi della literatura. En la UCO, en la Universala Congresso de Beaumont, en 1949, la Comitato pritractis proponum farita de Reto Rossetti, por revivigi tiun aranjo, tiun iaman aranjo ocasinta en la quina congreso, ciulen de Esperanto en Barcelona. Cai la pena, cune con alie ricevis la tascon organizi tiun afero, cai lanci la belarte concurso de UEA, ciulen? Do, estis en 1950, quiam la afero ecis, cioè, comencigis. En la comenzo estis malmulte branchoi, estis poesia originala, poesia traduca, prosa originala, prosa traduca, teatrajo originala, teatrajo traduca. Vidu che nuntempe, ne plu estas traducajoi. Cio en la belarte concursoi de UEA nuntempe, estas originale verkita in Esperanto. Ciar ni volas antaŭenigi la originalan verkadon in Esperanto. Tamen estas aliaj naciaj aranĝoj en kiuj estas konkursoj en rilato al tradukoj. Kaj tio ŝajnas pli bona, ĉar do fari tion ene de la kadro de la belartaj konkursoj estas tro komplika, ĉar ne ciui homoi qui estas iuiantoi en la belartai concursoi conas arien lingvoi, italan, franzan, hispanan, korean, cinan, do, oni ne povas coni ciui lingvoi, cai, do, tiu aranjo de traducai branchoi estas tre complica afero, tiu complicigas afero, cai estas preferinde che la naziai asocioi occupigiu tiui aferoi, cai non tempe tio estas cio ocasas. Vidu che iu strangaggio, cioè en la comenzo la estrano di UEA diris che la belarte concursoi relatos al cantoi, humoragioi, desegnagioi, do anca oni premiis desegnagioi, amatore in filmoin, fotografagioi, anca fotoin povis concursi, do, cai
hey my art laboroi, mi decias kio estas hey my art laboroi, mi decias ĉu crocetto kaj tie en afero ankaŭ konfuzis, sed estis nekredeble, ĉu ne? Folkloraj dancoj, bone, kaj similaj aferoj, do estis iom, ni diru, ambiciaj en la senco ke oni volis aldoni al tiuj belarte konkursoj ĉiaspecajn kulturajn aferojn. Nuntempe la ĉio estas multe pli difinita, ni diru, kun la tempo la afero iom pli. La unua belarta konkurso okazis en por la trideka tridekvina UKO en Esperanto okazinta en Parizo. Tio estis en 1950. Do la dua, do tio estas jam antaŭ sepdek kvar, ĉu ne jaro. Kaj la dua konkurso kompreneble estis poste la sekvontjare la UKO de Munkeno, Kotopoto. Jam de tiam ĉiam estis belarte konkurso ĉiujare en ĉiu universala kongreso oni tute simple transdonis la premiojn al la premiitoj. Kaj estis iu aranĝo en kiu oni legis la premiitajn poemojn kaj oni donis la diversajn diplomojn al la premiitoj. Vidu ke kiel ekzemplo en 1952 partoprenis 43 aŭtoroj el 10 landoj per 109 konkursaĵoj. Tio estas multe, ĉar lastatempe antaŭ ol Miguel Fernández, la nuna prezidanto, kaj mi enoficiĝis kaj fariĝis prezidanto kaj sekretario de la belartaj konkursoj, la nombro da partoprenantaj verkoj estis 8-10, maksimume 9-10, do estis iom malpli alta ol tiu. Do tio signifas, ke en tiu tempo oni multe partoprenis, homoj havis, do nuntempe la homoj havas multe da eblecoj por fari multajn aferojn kaj eble oni ne tro multe emas verki teatraĵojn, kiu postulas laboregon de eble unu du jaroj da laborego por produktado, por tio. Do en tiu tempo la homoj havis multe pli da tempo por okupiĝi pri literaturo. Tiam ne ekzistis ekzemple televido, do homoj kiam revenis hejmen, ili tute simple havis tempo por verki kaj por okupiĝi pri tiaj aferoj, dum nuntempe homoj havas televidon, filmojn, kompo, havas multajn aferojn, kaj tio distras la homojn, ĉu ne? En 1923 la konkursantoj partoprenis 53 verkoj en 16 landoj per 96 konkursaĵoj, do kotopo. Mi ne volas enui vin per ciferoj, sed vi vidas la kvantoj, ĉu ne? Estas kurioze, ke en la komenco estis multe da poeziaĵoj, do multe da poemoj. Multe da poemoj. Esperantistoj tre emis fari poemojn. Ĉi tio estas bildo, ni jam venis al la nuna epoko. Ĉi tio estas bildo per kiu iu amikoj de belartaj konkursoj de UEA informas la publikon en pere de Facebooko oni informas pri tio, ke okazos la belartaj konkursoj. Oni publikigas tie la alvokon al la partopreno ĉiujare. Oni tute simple publikigas tiun alvokon dirante ĉiujare la konkursaj branĉoj estas tiu kaj tiu kaj tiu kaj tiu, kaj vi rajtas partopreni. La limdato estas ĝenerale ĉiam la sama, la 31 de marto. Do tio signifas, ke la 31 de marto devas esti ricevitaj ĉiuj konkursaĵoj. Nu, tio estas bildo de antaŭ 2 aŭ 3 jaroj, do en kiuj oni pli malpli
informis la publico jen, vidu poesio, do vi povas concursi en tiu branĉo. Kiom da branĉoj estas en la belartaj konkursoj nun tempe? Estas pluraj. Mi ne dirus ok, no? Ĉar mi timas erari. Malgraŭ tio ke mi estas la sekretario, estas poezio kiun ni konsideras historia branĉo en la konkurso, kial ĉar ĝi ekzistas jam ekde la komenco, ĉu ne? Historio, prozo, eseo, ankaŭ estas eseo, teatraĵo, tio estas la historiaj, ĉu ne? Sed poste estas ankaŭ la infanlibro de la jaro. La infanlibro de la jaro, ni parolos poste pri tio, estas ankaŭ tio. Ankaŭ ni aldonis novajn branĉojn nuntempe, ĉu ne? Kiam alvenis la nova prezidanto kaj ni decidis enkondukon de diversaj novaj branĉoj. Kial vigligi la partoprenado, ĉu ne? Ĉar mi vidis ke lastatempe la afero iomete lamis, ne estis tiom multe da partoprenantoj kaj ni pensis ke eble tio okazas ĉar ekzemple nuntempe homoj en Esperanto, ne en la hispana ekzemple, sed en Esperanto jes ja, homoj ne tro emas verki poemojn, ĉu ne? Ĉiam malpli kaj malpli la poemoj oni verkas. Do, kaj ni decidis, ke ni devos enkonduki novajn branĉojn. Kaj tio ni faris per sub-branĉo, fakte. Por ne enkonduki branĉon jam dekomence, ni decidis, ke tio estu sub-branĉo. Kaj en la branĉo prozo, kune kun la branĉo prozo, ni enkondukis sub-branĉon nomatan mikronovelo. Ni kiel vi eble jam scias, mi estas homo kiu verkas, tre emas verki mikronovelojn. Mi jam aperigis libron pri tio kaj nun alian pri kiu ni parolos poste. Kaj do, ni tute simple enkondukis jes tiun subranĉo mikronovelo. Ĉi tie fakte vidas poezio, kiu estis per tiu bildo ni simple ni diru alvokis al konkursado la homojn ĉijare en ĉi tiu jaro en 2022. Kaj do estas prozo kaj subbranĉo estas mikronovelo. Ankaŭ mi kreis jam ekzistis la branĉo teatraĵo kaj ni kreis la subbranĉon monologo aŭ skeĉo. Tia maniere che oni povu presenti ne tiom longan teatrajon, kies montado kaj presentado estas tre malfacila, do, creado de la verko estas terura, ĉar tio donas amason da laboro, kaj poste la presentado estas duba afero, do, ne ĉiam oni povas ilin presenti, kaj la sola momento en kiu oni povas presenti ĝin al granda nombro da spektantoj estas la universalaj kongresoj. Sed se estas multaj aktoroj, la aktoroj ne povas provludi antaŭe, ĉu ne? Kaj tiu prezentado estas malfacila. Do, la fakto, ke tio estas malfacila kaj cetere ankaŭ ke la verkado estas iom peniga, ĝi donas tro multe da laboro, do kondukis nin al la ideo, ke ni proponu al la verkanto kaj al la homo kiu emas verki tiun subbranĉon monologo kiu estas facile prezentebla inter ĉi tio de tiu pri facileco, ĉar monologo estas afero de unu nura homo, do unu nura homo sen antaŭprovo aŭ kun antaŭprovo en sia propra hejmo povas tute simple prezenti ĝin en ajna asocio, en congreso, en nacia congreso, au en universala congreso, do tio estas pli facile farebla kaj prezentebla. Nu, do estis monologo au skeĉo, simple skeĉo, en kiu povas partopreni du, tri homoj.
kai ili estas cetere pli mallonge ĉar teatraĵo daŭras almenaŭ unu horon dum monologo povas daŭri dek dek kvin minutoj maksimume ne kaj skeĉo same tute same kaj ili estas facile prezenteblaj vi vidos ke morgaŭ estos iu ne skeĉo sed estas kabareda afero kiu prezentos al ni Georg Haldwick kaj Sasha Pilpovic. Do, tio estas pli facile prezentebla, oni povas pagi tiujn aktorojn por ke ili venu. Ja, ili estas nur du. Se estus tuta teatra trupo, la kostoj por alveno al kongreso estus teruraj, ke ni ne povos ilin inviti. Tio estas la bildo pri prozo de antaŭ 2021, tio estas de la antaŭa jaro. E ti usas per allogi al concorso, cioè anche per doni idee. Ti usas la por proso, la bildo por proso por ciliaro, cioè usas virino che usa, usas la nigrezzo, cioè usas avventuro in via senza, cioè usas in tunelo di attiva. Ti usas por presentato del teatraggio, cioè por invito al parto prena, cioè ti urlate. Kio estas de 2021 pri eseoj. Vi scias kio estas eseo. Eseo estas simple homo verkas pri ideoj propraj aŭ li elektas temon kaj parolas pri tiu temo en iu ajn senco, esploras iomete kaj do estas tre interesaj verkoj, ĉu ne eseoj por hispanoj. Eseo por tiu hispanoj kiuj ne scias, eseo estas ensayo. La hispana. Tio estas por ĉi tiu jaro ankaŭ eseo, ĉu ne? En kiu estas du krajonoj kaj oni vidas ke iras ĉelo de unu krajono al la alia, ĉu ne? Tio estas la ligado de ideoj, ĉu ne? Tio estas por... No. Simple por prezento. Ĉi tiu estas por invito al la partopreno en la ĉi-jare. En la infan libro de la jaro. La infan libro de la jaro estas tute alia afero, ne estas la kutimaj branĉoj, estas tute alia branĉo en kiu rajtas partopreni ne nur originalaj verkoj, sed ankaŭ tradukoj. Temas pri libroj por infanoj. En rajtas partopreni ĉiuj eldonejoj, kiuj eldonas librojn en Esperanto. Ne gravas ĉu ili estas tradukitaj aŭ ĉu ili estas originalaj, kvankam ni ĉiam preferas originalaĵojn, ĉu ne? Jen bildoj de tri libroj, kiuj ricevis premion. Eble la du supraj en 2012. Dankon. 2012 ok, ŝajne ke la alia, la malsupra, venkis en 2017, verŝajne mi ne havis alian bildon ĉemare, sed ĉiam temas pri interesaj libroj por infanoj, ĉu ne? Kaj indas ilin. Ili ricevas altan premion, ili ricevas preskaŭ 100 eŭrojn de la premio, do kio helpas la eldonejon, ĉu ne, ricevi iom da mono jam kaj helpas kreadon kaj eldonadon. Ĉi tio estas ĉi-jare la invitilo, ni diru, por partopreno ĉe la subbranĉo monologo aŭ skeĉo. Ni faris du, unu por monologo kaj alia por skeĉo, ĉu ne? Kaj ankaŭ estas tiu de mikronovelo en 2012. Vidu ke la unua fojo en kiu aperis la subbranĉo mikronovelo, nuntempe ĝi estas jam branĉo, ne plu estas subbranĉo, sed nuntempe ĝi estas plena branĉo, ĉu ne, plenrajta, ĉar ĝi montriĝis sufiĉe sukcesa. Kaj pardonu unu sekundon, Rafael estas ĉi tie? Ĉu vi povas porti al mi la libron Ĉiuj steloj estas nokte por montrado?
Yes, thank you. Kai vidu, ĉar ni ne estis tute konsciaj, ĉu la homoj komprenas kio estas mikronovelo. Mi aldonis tute simple en tiu 2012 mi aldonis mikronovelon, porque la homoj vidu kiel funkcias mikronovelo. Cetere mikronoveloj povas esti konsisti el 200 vortoj, 300 vortoj, eĉ 400, ĉu ne? Sed ni volis fixi malaltan nombron da vortoj. Nur 100. Oni devas verki tutan mikronovelon nur per 100 vortoj. Tio estas vera defio. Tio estas vere, vere malfacila. Multaj homoj pensas, ke ĉar mikronovelo estas mallonga, do tio estas facila afero. Sed ne. Fari bonan mikronovelon estas vere, vere, vere malfacila afero. Fari bonan. Malbonan oni povas fari iel ajn, ĉu ne? Ne necesas la postulo. Kaj tie estas mikronovelo, kaj ĉar mi ne volis uzi miajn proprajn mikronovelojn, tie mi aldonis tradukitan mikronovelon. La telefonvoko, ĝi estas belega mikronovelo, kiu mi tradukis en la kastilia. Mi ne scias, ĉu vi kapablas legi ĝin aŭ ne. Estas tre bela. Kaj mikronoveloj ĉiam estas tre grave, estas tre grave, la titolo estas tre grava, kaj la comienzo estas tre grava, kaj la fino estas esenza. Do que la fino estu congrua, que ĉio estu unu nura unuo. Kaj ne estas facile regi tiun teknikon, en kiu oni proponas aferojn al la leganto tiamaniere, ke la leganto sentas sin allogita en la komenco kaj li volas scii pli. Sed iamaniere la verkisto vidas dankon la verkisto vidas la leganton sendoni ĉiujn ideojn tiamaniere, ke oni ne scias bone pri kio temas, aŭ oni pensas, ke la direkto de la rakonto estas dekstre maldekstre, aŭ sed subite en la fino la leganto ricevas premion. La premio estas vera surprizo kaj montras, ke eble ĉio, kio oni pensis, ne ekzistas. Ekzistas tute alia universo, ĉu ne? Mikronoveloj estas aparte interesaj, ĉar ili prezentas tutan historion. Kaj malgraŭ ĝia mallongeco, proponas al la leganto tutan mondon, porque la leganto mem plenigu tiun historion. Fakte multaj romanoj, grandaj romanoj kun 100 paĝoj povus reduktiĝi al simplaj 100 vortoj, ĉu ne? Eĉ kial? Ĉar romanoj estas tute alia genro. Alia genro, en kiu estas multe da aferoj, kiuj foje ne rilatas aŭ tute ne gravas por la verko. Kiam oni diras: la virino portis grandan veston aŭ grandan jupon kun tion kun floro, tio ne rilatas al la romano, al la historio. Se tio mankus, tiu manko neniel domaĝus la finan rezulton, tute certe. En mikronovelo devas esti la ĝustaj vortoj. Kaj se la mikronovelo estas bone konstruita, se vi demetas unu nuran vorton, ĉio malaperas, ĝi ne funkcias. Estas kvazaŭ horloĝo. Se mankas nur unu radeto, aŭ se mankas nur unu dento de la radeto, la tuta horloĝo ne funkcios. Do same. Do ili estas veraj mirakloj, tiuj mikrorakontoj. Kaj mi invitas vin legi tiujn mikronovelojn. Mia unua libro estas, mi ne scias ĉu naŭdek, 16 mikronoveloj estas verŝajne. Do tio signifas, ke estas 16 temoj, ĉiuj malsimilaj. Estas kvazaŭ vi legus 16 romanoj, ĉu ne? Sed kaj ke vi, kiam oni legas, oni devas legi malrapide, kompreneble, por kompreni la tuton, ĉar se vi ne komprenas unu vorton, aŭ se vi
pasas un vorto un charvilegas rapide, vi eble ne comprenos jen. Cio estas essenza en micronomeo. Mi invitas vin aceti tiu libro supre estas je bona prezo, je iom pli malalta prezo normale. La libro ne existas verdai steloi. Mi invitas vin legi gen. Bone, ni tutte simple lancis di un micronovelan subbranchon kai ni pensis ni vidu che ocaso se ble venos de o venos la queen o malmulte se ni pensis se estis vera successo e ti ocasis en la congresso en Lisbono kai la alia granda successo estis la facto che venkis virino. E tio coincidis con la iaro de la virino, e vi sias, estis en 2000 de coc. Estis la iaro de la virino. Che estis virino, qui venkis, la virino estas loc patas di die, francino. Cai si venkis per belega micronovelo, perfecta micronovelo. Estis, che ni ricevis grandan successon, che estes tiel bona verco, cae che estes aliai vercoi anca o entiuiaro suffici buonai. Ti, la livello estis contentiga. Comprenerebbe estis aliai che vi ne atingis la novella in cui oni debus havi, cioè, cae estis aliai venintai de autori cui ne bone comprenis cio estas micronovello. Ili pensas che micronovello estas racconteto, cae ne temas pre racconteto. Cioè, racconteto, estas ciu racconto mallonga. Mallonga racconto. Povas esti scherzo, povas esti poemo tre mallonga, cioè, povas esti tutte simple. No, racconteto, io mallonga. Se, micro novelo estas aparta, afero, estas vera novelo. En novelo, dices en romano, povas roli, du, tri, quar, quin, ses, dec, du, homoi, cioè, povas esti multe da homoi en tiui romanoi. En noveloi estas nur tri maximume, tri homoi quar, ne multe. Sed en normale, en micronovelo estas du, un du, jam tri estas tro. Do, loc patas divier, gainis la unua premion per la micronovelo Homlupo. Kai mi invitas vin legi, kai mi diras kial, kai kiel. Do, en la sekva jaro venkis Christian Rivière, kai per alia bona micronovelo, verŝajne, do. Che mi vidas che mi vidas libro che mi controllas la libro cha chiwi chi micronovelo aperis el libro nomata chiu steloi etas nocte kai via povas aceti gin kun rabato kun vicies che vi portas donazzo in citie kai estas vi povas aceti per kun per donazzo de tio che ricevo sui un da mono contra vi aceto. Anca poste ocasis en 2012 venkis Francisco Javier Moreo, qui ustas hispano, bona, anca otter bona, cione, cai poste ni electis plurem alia en micronovelen, qui esti suffice bonai, cai ni curigis civin, cai ni eldonis citigun libro, qui estas ja via dispono sube. La libro, char ancora estis tre frue, l'ultri iaroin, do, en estis suffice multe da, ni diru da micronovelo, char ciu micronovelo occupas nur un pagion, ili estas nur cent vortai, cione ciu havas consistas nur el cent vortoi, do. Cai, do, ni decidis aldoni duan parton, estas dua parto en la libro, en ciu oni parolas pri la historio. Ciar, oni pensis che ne existas micronoveloi in Esperanto. Estas comoi, estas iu verkisto, cetere hispana, kiu insistas che temas pri racontetoi. Sed, ne temas pri racontetoi. Cai, por montri, che iam
existis micronovelo kai ke oni nomis ilin micronovelo en Esperanto mi aldonis tiun duan parton de la libro en kiu aperas micronovelo de Cave en la comenzo de la libro ĉe ne kiam la libro kiam la lingvo komenciĝis kai aperas ankaŭ de Vasil Jakoslev Eroshenko eble vi konas lin Eroshenko jes por kolega aŭtoro jes sed tio estas ankaŭ poste de Isvan Nemere, che un pici vi le conosci, un ungaro, c'è un perchisto, della propria Francisco Javier Moleon, che un gai nel 2002, gli ha messo in vertinta micronovello, che ha messo in tre, tre, una, knapo, fatte, che mi ha ogni adonis uno e mie un uai micronovello, anche a bene, questo è anche un micronovello che ha donato, questo è il micronovello della Presidente della concorso di UEA, Miguel Fernández. Miguel Fernández è stato verchisto che ha bisogno di grande spazio, cioè vasto spazio per raccontare sia in affero. Che ha libertà, li bisogna multa in pace, dopo racconti a ferri. Che i morì estis vera mi defis lin, cioè verco micronovello, che li mi vercos. Che ies li vercis. Io pli longa non la ceterai, ies li vidas, multe pli ol cent vortoi, se li vercis, che do, apera san cavi. Che poste, la ria parto della libro, estas pli ai micronovello i vercitei de mi. Ciao. Che a mi aperigis la tavola libro, do a mi ancora vergis pli da micronovelo e kai ili resti se mi atirchesto e kai nu ni simple adonis perché la volumo esto suffice buona dica kai ci un po' giù i gin kai compreni certe perché io te vas micronovelo e cetere en la conduco alla libro esa bonega en conduco uno è la presidente in cui vuole clarificare per la storia del micronovello e tutto quanto, questa collega di Miguel Fernández, che è stata anche un'altra parte, un'altra conduco, queste due conduco, nomata per l'autore del micronovello. Che ci tiene questa sparita di Giulio Cappa, la età per chi sto più, questa Giulianto, infatti, della Blanca del concorso di UEA. Ci tiro questa micronovella, che ti è la ogni annuncio di micronovella che la chiaro 2021, che ci tiro questa annuncio per la cigliara, al voco, alla concorso micronovella. Yes, deve essere sufficiente per il micronovello, mi invita a vincere, vi è ma sverchi il micronovello, il leggo micronovello, che posso provo a fare simile a Feron, provo a verchi, charlia, ne temas pri longa testo, o se to, già temas pri vera exerso, cioè ne vi devas fare exerso per trovi la maniera che esorvi, se por tio ogni persona leggi micronovello in fine comprerì. Tio è stato aspetto della libro, mi ha detto che ci vividas, e la fino a peros la vindo. Bene, con Aldoni tiui nova in sul prancio, in cui è micronovello, che è monologo au sketcho, ogni Aldoni sanca la nova, tio casis last iare, la passinta in giaro, nomata in canto texto. Chi ha ni faris tion? Ni faris tion ci arrivis che la canto in esperantio esas do mancas bonai testoi che la estas plude comui qui vercas musicon qui faras musicon set ili ni havas textoi cioè kai ni diris ni provisu la cantistoi kai la gruppoi per chiede per play bonai textoi e pro tio ni lancisti un novam suprancion canto testo. In tiu iaro, parto prenis, la pasinta iaro, parto prenis Decnao, non so che c'è alta nombro, cae ventis hispano, nomata Antonio Valen, cae la texto, la texton mi men musicigis,
kai antero Avila el azora insuloi el Portugalio faris la orchestrado la tuta orchestrado kai estas belega valso che mi invitas vin ascolti e esas de te vera canto kai la texto estas tre alta qualità tre bona mi invitas vin ascolti tiun canto vi povas trovi gin en la canalo de YouTube, uno de mis canales, no mata extremoi. Extremoi. Y esas en tu canalo estas la canto. Que la titolo de la canto. ¿La está falso? Ne, ne te vas privado. Ne estas, oh diable. Mi habis. Mi ricevis tu, mi acapo. Ecas la notte arrivando si mi cune lanzo sprescau se fi no, se è il titolo vale, divido se mi memoro mi dirò sposte yes relata al formato mi preferas che la vale, ah yes ci tiro a spiegare la concursaggio e tutto sempre. No, esistiu che un venkis, mi diable, non mi memoras la titolo, mi tiro a... Mi tiro a dire santo. Ah, vale. Y es, kai, vidu, esti sariai, textoi, kiwi estis, anca suffice bone, kai, oni musicigis ili, anca, exemple, kaito musicigis uno ili, bela rego, kai estis alia canto che ne ricevis premion fuori fara elegio che esas tre vera kai anca mi musicigis gin mi musicigis gin kai estas en la reto en la reto mi invitas vin gin ausculti kai estas ancora o ec plia texto che un mi musicigis kai mi pretigis por ĉi tiu congreso, ĉar la aŭtorino de la teksto estas Eva Kroĉovska kaj ŝi devintus esti ĉi tie nun, sed bedaŭrinde ŝi malŝaliĝis en la lasta momento kaj ŝi ne povis alveni kaj mi ne povis transdoni al ŝi la kanton, porque ŝi aŭskultu ĝin, mi sendis ĝin per interreto, kompreneble, porque ŝi ĝuu la kanton. Kai do tio signifas che el tio concurso venas plurai cantoi tre al qualitai ci ui tre al qualitai che tio estas tre bona e nun tempe ci dare de novo la concurso kai ni vidos kio okazos ĉu ne ĉi tie yes? Ekas la nokto ekas la nokto yes por ho diable dankon Ana ni diras, ci ti estas kelkaj reguloj pri la konkurso, ki el sendi la konkursaĵo, se vi emas verki, aŭ se vi volas, se vi emas fari poemojn, se vi emas fari prozaĵojn, aŭ io ajn, ĉu ne, monologojn, kotopo, la afero estas, ke ni akceptas la tekstojn, devas esti, ni ĉiam preferas Word formato, aŭ simila, aŭ do, kaj tiaj similaj formato, ĉu ne? Kaj ci tiene clarigas do che se ogni senda se un po' dopo formato mi devo si trasformi quando può c'è questa è curiosa la concurso questa è vera complica lavoro per la segretaria tu questa è per me c'è ogni senda la afferon per esempio dossier di Word cioè ogni senda racconto poema canto testo quando può micronovelo la secretario ricevas gin, se poste la secretario ne sendas tion, copion de tio, al la iugiantoi. Esas tri iugiantoi por ciu brancio. Tri iugiantoi. Cai la secretario sendas a lili, se ne la originalon ricevitan. La secretario prenas tion, cai faras novan dosieron, cai sendas tion dosieron. Cia tio casas? Cioè, e la dossiera che vi faras in via i gemoi, exemple in Word, aperas cache la nomo, aperas la nomo della verquinto. Cai la iugianto ne pre ne devas coni la nomo della verquinto. Ne pre ne, perché
Ciar, se la iugianto conus la nomon de la verkinto, povus esti che la verkinto estas amico, cae li vole ne vole, eble favorus amico, ciune? Au tutte male, povus esti che la verkinto estas malamico, cae tutte simple onine emus doni troda poentoi al tiu homo, ciune? Cai por eviti tiu in afero, perché l'afero estu kiel eble plej demokrata, la ciui documentoi estas ŝanĝitaj, cai la juĝantoj ricevas documentoin faritaj de la sekretario. Do, la nomo de la verkinto de la dosiero estas la sekretario. Kaj tia maniere oni kaŝas la nomon de la verkinto. Bone? Yes, en estas nekredebla ke mi jam parolis al vi antaŭe ke dum la lastaj jaroj antaŭ 2017 estis okdek kvin sepdek eĉ sepdek okdek, ĉu ne pli malpli, ĉu ne okdek kvin, sed kiam ni alvenis, mi memoras ke en la unua jaro, kiam ni ricevis la belarte do la respondeco pri la belarte konkurso, ni malmulto menciis pri la afero, ĉu ne, do kia maniere konduti kotopo, kaj la nombro da homoj kiuj partoprenis, la nombro da verkoj estis 16, do ankaŭ tre malaltas, sed pli malpli similaj al tiuj antaŭaj. Sed poste kiam ni komencis tantami pri la belarta konkurso pere de la nunaj teknikaj eblecoj, kiu estas Facebook, YouTube, kotopo Facebook, YouTube kaj aliaj, ĉu ne, pere de la reto, la nombro da partoprenantoj komencis kreski kaj ĉi tie en 2010 la nombro da verkoj partoprenantaj estas la plej granda en la lastaj jaroj. Mi iom fiere diris sia tempe en pere de Facebooko, ĉu ne? Kaj poste la esperantaj verkistoj konstruis palindromon. Vi scias, ke palindromo estas vorto kiu oni povas legi same de komenco ĝis fino aŭ de fino ĝis komenco, ĉu ne? Kaj kiam temas pri nombro, palindromo estas kiel tiu. Estas same legebla de la komenco ĝis la fino, de la fino ĝis la komenco, estas la sama nombro, ĉu ne? Cent sepdek unu. Tio estas palindromo. Kaj ni diris, ah, la verkistoj faris palindromon dobla. Kaj estis altega nombro, unu la plej alta, ĉu ne? En la historio de la belartaj konkursoj. Do, la afero komencis funkcii, kaj ni estis tre fieraj pri tio, ĉu ne? Tio ne signifas, ke ni pensis, ke antaŭe oni ne faris bone la aferon, ke pro tio partoprenis malpli da homoj. Ne, tute ne. Tio tute simple, ni nuntempe havas je dispono aliajn ilojn por labori pli bonaj ol havis la antaŭaj, ĉu ne? La antaŭaj sekretarioj, kotopo. Ni havas je nia dispono, kaj ni ne nur havas ilin je dispono, sed ankaŭ uzas ilin aktive. Kaj bone, ĉi tie vidu, porque vi vidu estas historia prezento de partoprenoj. Do, 133, 171, supre vi vidu, plej supre, 186 en la virtuala UCO, kiu okazis en 2021, 186, la plej alta de la historio. Kaj en 2022, tiom mi ne devus kaŝi, ĉar tiom ankoraŭ oni neniu devus scii, sed 173, kiu estas altega denove, ĉu ne? Altega, ĉar mi timis, ke bone, estas unu jaro, kreski, sed bone, poste ĝi falos. Ĉar tio okazis en la historio, foje estis iom pli alta, poste malalta, sed ne, ĝi
tenas sin sufiĉe alte kiu indikas estas esperiga por ni kaj por la esperanta literaturo certe estas tre bona afero ĉu ne ke estas tiom multe da partoprenantoj kompreneble multaj homoj diras ke jes, estas tiom multe da partoprenantoj ĉar nun estas la branĉeto mikronovelo la branĉeto kaj ni diris mi devas tion esplori por vidi la vera radico de por vidi la veran radico de la fenomeno ĉu ne kia tio okazas vere ĉu ne kaj ni kontrolis ke ni kontrolis kaj kalkulis nur la historiajn tio estas poezio prozo teatraĵo eseo la historiajn branĉojn por vidi ĉu ili falis kaj la kresko oni ŝuldas al la novaj branĉoj kaj ni vidis kiel vi povas konstati ke ne tute ne tute ne estas preskaŭ la sama se ni kreskis en ĉiuj do tio estas bona mesaĝo por ni, ĉu ne? Kaj tamen ni detektis ke en la komenco de Esperanto la plej forta, ni diru, branĉo estis poezio. Sed nuntempe ne plu. Ĝi ankoraŭ estas forta, sed malpli. La Esperanta poezio, kaj tio estas mia propra ideo, ĉu ne, mia propra percepto, iom stagnas, ni diru. Ĝi ne plu estas tiel moderna. Se oni komparas ilin kun la hispana, ekzemple, kun la franca, ĝi ne estas tiel moderna. Ĝi iomete restis en la pasinteco, ĉu ne? Esperantistoj troemas rimi, pardonu la ŝerco. Ili troemas rimi, ĉu ne? Kaj ili sintenas al ta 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 ke tiu poezio estas enua, cetere la temoj. Ŝajnas ke esperantaj poetoj timas paroli pri siaj propraj sentoj, ĉu ne? Pri siaj emoj, siaj sentoj. Kaj oni verkas pri la luno, pri la steloj, pri la floroj. Bone, ni aŭdis multe pri floroj, sed kion vi sentas? Parolu pri via sento, ne pri... Kaj bedaŭrinde ne estas tro multe da tiaj homoj en Esperanto. Mi ne... Eble vi konas Marjorie Boulton, ĉu ne? Tiu estis virino tre... kiu emis paroli pri siaj sentoj. Ŝi multe verkis pri katoj, ĉar ŝi tre amis katojn. Ŝi havas tutan libron verkegon kun poemoj pri katoj, sed ankaŭ ŝi verkis pri si mem, pri sia amo al viro, kiu estas jam edzo de alia virino, do ŝi estis kuraĝa virino kaj verkis pri tiuj aferoj. Sed nuntempe ankoraŭ homoj faras poemojn iom deknaŭjarcentaj, kaj ni estas en la dudekunua jarcento. Mankas inter ni poetoj kiel ekzemple Suso Moinhos. Suso Moinhos estas galego, estas hispano, el galegio, tiu subŝtato. Kaj li verkas pri si propraj sentoj, kaj por tio estas poezio viva, plena de energio, de sentoj, de emocioj, ĉu ne? Kaj mi ŝatus, ke la esperantaj poetoj legu pli da poezio en sia propra lingvo, en la lingvo de sia lando. Porque ili vidu kio oni faras, porque oni... No, ĉu ne, ke oni ne verku nur pri rimaĵoj foje kiu ŝajnas lernejanaj. Oni devas tion eviti, kaj jen tio estas unu defio. Kiel atingi tion, ni vidos. Tio estas unu el la defioj kiu havas la belarte konkurso, la nuna teamo, ĉu ne? Mi kontrolos, ĉu mi estas en la horo. Bu, verŝajne mi devus esti jam preskaŭ finita. Bone, ĉiujare, rapide, aperas
Ciui verco e premitai aperas el libro, qui es titolo estas Belarta Ricolto, Belarta Ricolto de Ciuesas de la Llaro, 2010, 2009, 2014, do. Ci tiu estas annonzo, qui aperis lasta tempe, in cui vi vidas, verate concurso idea, oni donas 3.362 euro per premio, ciu ne, cae tiu estas, porque la homo sentu la emon sendi se di concursaggio, cioè mi gaito se da mono anche, non è nur mi ogni donos a mi grande belan diplomon, se da anche o donos, e io li pronuncio mi annomo in tiu loco, già però se il libro, anche o in tiu libro, chi non mi giusto li dis, e io li donos a mi e ci mono. Citi questo è il libro che mi fa citi, yes? En chi ho aperto i micronovelli, ti ho chiesto donazzo per la parte prenante, perché io li sento, emon, ah, aperis mia età, micronovella peris tie do ili sentu emo estas curioso che tiu che plej multe partoprenis per micronovella japano e che sempre tre ŝatas micronovella mi rimarkis ĉu ne japano e ne kredeble kaj diversa bone diversa lando plej diversa ili venas kaj fino de la vero. De Nicolás, y esta es una de la libro y aquí de la pere de la carteto que invitabas, que voli donaces a mí. ¿Eh? Yes. Tan corto.